Muri iyo nama, abakora umwuga wo kunguruza abantu n'ibintu bakoresheje amapikipiki, ahanini imyidogo yabo yarishimikiye ku ngorane y'uko rimwe na rimwe bafatwa na bagenzi babo bari mu mugwi wabo bita abasekirite, bakabarenganya, ahandi bakabaka imoto zabo. Bamwe muri abo bamotari rero bagasaba ko uwo mugwi w'abasekirite wokugwaho, bigakorwa n'abapolisi. Kuri ivyo bibazo, uwujejwe igipolisi muri iyo ntara akababwiye ko uwo mugwi uhagaritswe ku murango vy'imfatakibanza kugira ngo barabe ko amakosa y'abo bamotari atobandanya, ariko ko uwo mugwi uzobandanya ukora mw'ijoro uhereye isaha 2 z'ijoro. Hariho amamoto menshi amaze gufatwa atwara urumogi, hariho amamoto menshi mw'ijoro akora adeplasa abantu biba mu mazu. Ayo ma écran plat mwumva, ayo ajya imatera zo mu mazu ziyibwa nyinshi, abazideplasa zigenda ku mamoto. Kubera rero amamoto yaguma akora mw'ijoro, amwe akadeplasa abantu ibintu vyibwe, hari amamoto tumaze gufata atwara urumogi, hariho bajaji tumaze gufata zitwara urumogi, kandi vyose bideplasa mw'ijoro. Ajya amasaha administration yashinze nimwigeze muyubahiriza, saa 2 muba mutashe, kandi abakora mw'ijoro murabazi, mwigire mubateguza. Abapolisi murabona ingene tungana, nshobora kwira hose. Nico tuma navuze mwese mujeje umutekano, twace gufata ingingo yuko dushaka abanoze abajejwe sécurité badufasha muri mwebwe, ko abenshi murazinanye. Ugiye mw'ijoro, twavuze abajeje amaparikingi baba bazi, baje hamwe, urengana batubwira n'inaka, bukeye ca tumurondera, ca tumufata, imoto tugasubizana mu ikambi. Ingingo zafatiwe ngaha murazizi. Twebwe tuje tukabiruka, ndashobora kubiruka uca wikubita hasi. Ndabesha? Mumbwize ukuri mwebwe nyene, no kumutaga polisi adugije ukuboko akaguhagarika, wowe urahagarara? Oya, tuvugane ukuri, mwame muvuga ibindi mwamakosa muvuganane. N'ubu tugire expérience, bigende hajya nduzi ukuboko, hari n'umwe ahagarara. Umuntu ahagaze mba nzi ko ari umuganga, ni umu agronome cyangwa umuntu akwije amategeko. Uza ati jewe ndikwije, arahagarara. Muri abo bose bagiye baravuga amanozeri, ni bake bambara amakasi nababonye. Hari abasekirite bakora nabi basaba amahera, ivyo sindavyanse, barabaho. Nimwe ujya kumwe wa polisi muri administration basaba ibituri, nta namwe badakora. Mugabo bantu iyo bakoze nabi tuca tubera imina, turabakuramo, hasigara abakora neza, hasigara abakora neza. Je ndemeza ko mw'ijoro ari amanyanga menshi. Ndagenda n'imodoka, abonye imodoka y'igipolisi aca azimya amatara kubera simbone plaque. Ku bijanye na koperative yabo, Buramatari Emmanuel Ntaconsanze yabasabye gushyiraho umugwi ujejwe gukurikirana ubutunzi bw'iyo koperative, kuko ngo ingorane zose zihagaze ku butunzi, hanyuma hakazoca hatunganywa inama ya bose kugira ngo hatangwe intumbero nshasha. Ibibazo byose bijyanye na koperative mwumvise ko atabyo twavuze uno munsi. Nyakubahwa Perezida, ibibazo bya koperative, assemblée générale turayikeneye kugira ngo duhe icegeranyo amafaranga yose ukuntu aba yarakoze. Kandi guhera uno munsi ajya amafaranga mwaka yijire 20,000, twumvikanye yuko atazosubira kwaka. Mugabo code de route mu byo isaba harimo na gilet ijya fluorescent, ijya yerekana yuko mu ijoro cyangwa uriko uragenda, kugira amasanganya ntabe, ntibahave bakugonga, kuko hari igihe usanga itara ry'inyuma ritaka, bigasaba yuko uca uboneka kubera iyo gilet. Iyo gilet rero ni ishobora kuva mu bikoresho by'umumotari. Koperative dushaka yuko mujya hamwe mukore, kubera nyene icyubahiro umukuru w'igihugu cyacu, Général Major Evariste Ndayishimiye, yashatse yuko abantu tujya hamwe, ari naho dushobora kungurana ubwenge mu migambi tuba turiko turakora, ariko kandi n'iyindi n'ubundi bwenge bwo gukora n'iyindi migambi. Ari nacyo gituma irya hangiro rivuga yuko dutegereza kuronka amafaranga ajya mu mufuko, tukaronka n'icyo dufungura, tuzobishikako mu gihe turi muri koperative, ariko kandi dukurikiza amategeko. Simvuze yuko muca musambura, muga nibabona yuko mutabikoze neza murasambura, muzokwicarana muvuge uko byose byakozwe. Mugire byose, nibabishima murabandanya, mutabishimye niyo mangazini yanyu murayugara kose ukugabura umutahe. Ikindi yaciye abasaba ni uko bobanza kugurira ikarata yo kwivuriza ko mituwele abanywanyi b'iyo koperative, kuko ngo bari bamaze kuyitangira intererano yazo. Nubwo biri uko rero, byarabonetse ko n'abo bamotari bakora amakosa, harimwo ukutambara inkofero bita casque, umwambaro ndangakazi bita gilet, hamwe no gupakira abantu barenga umwe. Ikindi ni ugutunga ibyangombwa bidakwiye by'ibyuma basanzwe bagendesha. Mukamenya ko izo ngingo zose zafashwe by'imfatakibanza mu ntumbero yo kuraba ko abo bamotari bitunganya bagakurikiza amategeko.